Matvælaráðherra hefur trú á því að verð til neytenda lækki við það að Kaupfélag Skagfirðinga kaupi kjarnafæði Norðlenska, stærsta kjötvinnslufyrirtæki landsins og verði með því ráðandi á markaði. Formaður atvinnuveganefndar Alþingis sem vann frumvarpið sem gerir kaupin möguleg á hlut í hinu selda félagi. Hann hafnar því að þetta sé hagsmunaárekstur. Boðað hefur verið til neyðarfundar í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna vegna árásar Rússlandshers á barnaspítala í Kýf. Utanríkisráðherra segir að tímasetningin sé varla tilviljun en leiðtogafundur NATO hefst á morgun. Útrýma á riðuveiki íslensku sauðfé fyrir 2044 samkvæmt nýrri landsáætlun. Forstjóri Matvælastofnunar segir að dagurinn sé sögulegur. Nýtt sviðslistahús starfrækt í Háskólabíó í sumar. Íslensk sviðsverk eftir unga höfundir á dagskrá í blandið söngleiki og tónleika. Gott kvöld. Kaupfélag Skagfirðinga ætlar að kaupa stærsta kjötvinnslufyrirtæki landsins, kjarnafæði Norðlenska og fær sameinað fyrirtæki þannig yfirburðastöðu á markaði. Kjarnafæði Norðlenska er stærsta kjötvinnslufyrirtæki landsins, samsett úr kjarnafæði Norðlenska og SAH afurðum sem sameinuðust fyrir 3 árum að uppfylltum ströngum skilyrðum samkeppniseftirlitsins. Umdeildar breytingar á búvörulögum sem Alþingi samþykkti í vor gera samrunan mögulegan. Með þeim voru fyrirtæki í þessum geira undanskilin samkeppnislögum. Fyrir skilyrði samkeppniseftirlitsins eru þar með að líkindum fallin úr gildi og kaupin nú koma ekki til kasta eftirlitsins. Meiri hluti eigenda hefur samþykkt tilboð KS kaup á alltaf 100% hlutafjár í fyrirtækinu. Í dag héldu stjórnendur kjarnafæðis Norðlenska fundi með starfsfólki fyrirtækisins. Það engar aðrar fréttir en það að við erum bara í hefðbundnu rekstri og höldum honum bara áfram. Þannig þið eruð ekki í dag að upplýsa fólk uppsagnir eða neitt slíkt? Nei. Það væri mjög einkennilegt. Ég held að fyrirtæki sé afskaplega gott og ágætlega rekið og ef þeir á að skipa mjög góðu starfsfólki. Þannig að ég held að verði engar breytingar hvað það varðar sem orðir á gerandi. Ágúst Torfi segir að starfsfólkið hafi tekið vel í þessar yfirvofandi breytingar. Í fréttatilkynningu kjötframleiðslurisana kom fram að aukin hagkvæmni væri megin markmið viðskiptana. Það eru mikil hagræðingatækifæri í úrvinnslu íslenskra landbúnaðarvara. Það blasir við. Finnst þér þá líklegt að neytendur gætu fundið fyrir til dæmis lægra vöruverði eða séð einhverjar breytingar á úrvali, framboði eitthvað slíkt? Ég held að sé oft snemmt að tala eitthvað vöruframboð og svoleiðis, það sé nú kannski eitthvað sem ég ætla ekki að tjá mig þessu tímamóti. Það sé þó í anda nýrra búvörulaga að afrakstur hagræðingar í geiranum verði bændum og neytendum til góða. Ég kem hygg að það sé það sem að stefnt er að. Finnst þér ekki áhyggjuefni að svona stór markaðshlutdeild fari í hendur sömu aðilana? Nei, ég hef nú ekki miklar áhyggjur af þessu tilfelli. Þetta þekkist mjög víða í okkar nágrannalöndum að fyrirtæki þessum geira fái að hagræða svolítið duglega til þess að styrkja sinn landbúnað. Og ég sé ekki ástæði til þess að þetta er eitthvað öðruvísi hér. En hvað er Kaupfélag Skagfirðinga og hvað á það? Kaupfélag Skagfirðinga rekur mjólkur og afurðastöð og er með margvíslegan rekstur í heimabyggðinni, Sauðárkróki. Fyrirtækið er mjög umsvifamikið hér á landi og eignirnar orðnar allmiklar, en fyrir utan kjötvinnslu og fyrirtækið Fisk Seafood, eitt af stærri sjávarútusfyrirtækjum Íslands. Vogabæ, sem á Voga, E. Finnsson og Mjólku, Fóðurfélagið, Íslenskar sjávarafurðir EHF og Esju Gæðafæði. Þá á KS tæplega 80% í fóðurblöndunni og helmingshlut í veitingafyrirtækinu Gleðipinnum sem reka veitingastæðina American Style, Aktu Taktu, Hamborgarafabrikuna, Shake & Pizza, Black Box og svo Keiluhöllina. KS á einnig helmingshlut í brugghúsinu Foss Distillery, 50% í norrlenska fjölmiðlinum Feiki, tæplega 33% hlut í útgerðinni vinnslustöðinni í Vestmanneyjum, rúm 20% í skemmtifyrirtækinu Gleðiskoppi, 20% í mjólkursamsölunni og tæplega 20% í Árvakri sem gefur út Morgunblaðið og tæplega 20% í Vilkó, matvæla framleiðandanum Rótgróna. Þessi listi er langt frá því að vera tæmandi en matvælaráðherra hefur trú á þessi kaup á kjarnafæði Norðlenska bæti hag neytenda.
Já, það var markmiðið með lögunum, hagræðing sem á að í raun að leiða til þess þá að það verði betra verð til bænda og betra þá verð til neytenda og ég meina þetta er tíðkað á Norðurlöndunum og við erum auðvitað kannski ákveðið að feta þar í fótspor þeirra en ég er alveg sammála því að það þarf að fylgja þessu vel eftir og gæta þess að markmið frumvarpsins nái fram að ganga og það er verk stjórnvalda. En hefur einhver áhyggjur að því að þetta hefði einmitt öfugar afleiðingar? Ég meina við þekkjum dæmi þess þegar einhver risi kaupir svo samkeppnina á markaði eða þá svona vitum við hvað gerist í framhaldinu. Hefur áhyggjur að þetta skilir sér í hækkuðu verði? Nei, þetta eitt og sér hef ég ekkert sérstaklega áhyggjur að það geri. Ég meina það er alveg ljóst að það hefur verið við rama reipa draga í afurðastöðunum og það hefur verið erfitt ástand þar. Þannig að bændur hafa ekkert búið við neitt sérstaklega hagstæð kjör þar. Þannig að ég treysti því að þetta verði til hins betra. Þórarinn Ingi Pétursson, formaður atvinnuveganefndar Alþingis og bóndi, á tæplega 0,3% hlut í kjarnafæði Norðlenska í gegnum félagið Búsælt. Þórarinn Ingi leiddi nefndina þegar hún gjörbreytti búvörulaga frumvarpinu sem matvælaráðherra hafði lagt fyrir þingið í þá veru að heimila kaup sem þessi. Þórarinn Ingi segist fyrst hafa frétt af sölunni í vikunni og lagabreytingin hafi því ekki snúist þessa sölu. Ert þú ekki í óþægilegri stöðu að eiga hlut í þessu og vera svo með formennsku í nefndinni? Sko, nú það þannig að ég búin að vera bóndi í 30 ár og búin að taka þátt í þessu verkefni hér sem snýr að Norðlenska og sömuleiðis þegar við stofnum Búsælt. Þetta hefur legið fyrir alla tíð og er skráð í mína hagsmunaskráningu og ég tel að þegar allt upp á borðum þá verður maður ekki að koma á bakið á einunni neinu. Hvað fáið þið mikið fyrir þennan hlut ef verður á sölu? Mér skilst að þetta séu sem við eigum í dag í hlutafé þarna séu einhverja 2,8 milljónir. Og ég á eftir að sjá hvað það er sem að í boði er og aukast eigum eftir að taka ákvörðun og það hvort að við ætlum að selja þennan eignum hluti eða hvort við ætlum bara að halda honum. Kom einhvern tímann til greina hjá þér að lýsa þig vanhæfan út af þessum hlut þínum? Nei, eins og ég segið áðan að þá tel ég að minn bakgrunnur sé ljós öllum. Þetta er búið að liggja fyrir allan tíman, varðandi mína aðkomu, varðandi mína fortíð sem við leiðis, þannig að það kom aldrei til greina. Framkvæmdastjóri Félags atvinnurekenda segir að það sé engin tilviljun að tilkynnt sé kaupin svo stutt eftir að ný búvörulög voru samþykkt á Alþingi. Hann segist hafa fengið ótal símtöl í morgun eftir að fréttir bárust af samrunanum, bæði frá viðskiptavinum fyrirtækjana sem hugnist illa að setja uppi með eitt byrgi og keppinautum Kaupfélags Skagfirðinga og Kjarnafæði Norðlenska. Þá ekki síst frá innflytjendum og kjöti sem þurfa að lúta ströngum skilyrðum samkeppniseftirlitsins. Og keppinu til þessara fyrirtækja horfa upp á það, að það sem að þeir gætu fengið jafnvel fangelsisrefsingu fyrir, það geta mér bara gert refsilaust í afurðastöðabransan. Og þetta er náttúrulega gífurlegt og ójafnræði og er einu óréttlæti, misbýður bara réttlætiskennd fólks. Þannig að með þessum lagabreytingum sem að voru búnar til svona í samkrulli hagsmuna aðila í sláturbransanum og fulltrúa þeirra á Alþingi, þá svona af því að það er nú allir að horfa á fótbolta þessa dagana, þá þetta er svona svolítið eins og dómarinn hafi bara verið tekin út af og þessi spila eftir reglum sem annað liðið samdi. Það er náttúrulega stutt síðan þessi nýju lög voru samþykkt á Alþingi, svona gerist ekkit á einum degi. Þannig að enginn vafi á því að þessi samruni og eflaust fleiri sem er í farvatninu og þessar lagabreytingar eru bara hluti af sama planinu. Það er rauninni ekkert sem kemur í veg fyrir að öll sláturhús og afurðastöðvar í landinu renni saman í eitt fyrirtæki, svona eins og gerðist í mjólkinni á sínum tíma. Hér hjá mér eru tveir þingmenn stjórnarandstöðunar. Þið voru bæði töluvert gagnrýnin á frumvarpi á sínum tíma, hann að við byrjum á þér viðbrögð þín við þessum fréttum. Þetta kemur sjálfsagt ekki á óvart, það er alveg ljóst að það er þetta sem að stjórnarmeirihlutinn sá fyrir sér, að vildi láta gerast þegar þessi lög voru keyrð í gegnum þingið. Og staðreyndin er sú að nú geta afurðastöðvar saminast eða unnið saman á nokkra afskipta samkeppniseftirlitsins og án þess að hagsmunir heimila landsins eða atvinnulífsins almennt séu kannaðir líkt og þarf að gera ef á að beita undan þá ákvæðum samkeppnislaga sem að væri fyllilega nægilegt til þess að uppfylla þessa þörf til þess að bæta hag afurðastöðuna. Og mér langar kannski að segja
Það er gríðarlega mikilvægt að sterk samkeppnislöggjöf sé til staðar til að vernda hagsmuni heimila og hagsmuni atvinnulífs, sérstaklega á litlu markaði eins og Ísland er. En stjórnvöld hér, þau fara í þver af og átt, af hverju? Að því sér hagsmunirnir hafa kallað. Það er myndið sem blasir bara við, því miður. En þú, Jóhann, telurðu þetta fordæmisgefandi og setja tóni við það sem koma skal? Já, það er einhver leiti það sem er óttast. Við samfylkingunni sko höfum verið jákvæð gagnvart svona skýrt afmörkuðum undanþáum frá samkeppnislögum í þágu þeirra búgreina sem þurfa á slíka halda til þess til dæmis að liðka fyrir aukinni hagræðingu. En þá verða að vera varnaglar til staðar, bæði fyrir bændur og fyrir neytendur ekki síst. Og þessi lög sem voru keyrði í gegnum alþingi í vor, þar var ekkit slíkt. Þannig að þá auðvitað bara óttast maður þetta að hérna, afleiðingi verði óhófleg samþjöppun þar sem risa fyrirtæki í matvalaframleiðslu getur komist í þá stöðu að maka krókin á kostnað almennings. Þannig að hafið þið trú á að þetta nái settu markmið eða jafnvel bara snúist upp í andhverju sína? Það er eina ómögulegt að segja vegna þess að það farið á staði þessa vegferð án þess að fari í þessa greiningavinnu og skoða þessi gögn og reyna að meta einmitt afleiðingarna líkt og samkeppniseftirlitið hefur kallað eftir og það er alveg rétt. Staðamarka afurðastöða, hún er ekki til að hrópa húrið fyrir. Það er ekki staða bænda heldur og ekki heimila landsins heldur. Þannig að það er svo mikilvægt að þetta spili aftur saman. Það er verið að vísa í að mjólkuriðnaðurinn sé undan þeim samkeppnis ákvæðum. Þar er hins vegar opinbert verðlag á mörgum mjólkur afurðum og það eru bændur í stjórn. Þannig að þar spilar þetta meira saman. Það skortir hér, því miður. Við viljum ekki að hafa þetta lengra og kveðjum hérna á Austurvelli. Takk fyrir það, Amanda. Og þá víkur sögunni út í heim. Því Rússlandsher drap 36 almenna borgara hið minnsta og særði 140 í árásum víðsvegar Úkraínu í morgun. Sameinuðu þjóðirnar gagnrýna harðlega árás á stærsta barnaspítala landsins. Maður gekk undir mannshönd við Okhmadit barnaspítalann í Kýf í morgun við að bjarga börnum, aðstandendum og starfsfólki úr rústum eftir árás Rússlandshers. Sjúklingar spítalans, mörg alvarlega veik börn, reyndu að yfirgefa bygginguna eins hratt og þau gátu. Spítalinn er stærsti barnaspítali Úkraínu og talinn fremstur í Austur-Evrópu á sviði meðferðar við blóðkrabbameini. Formaður mannúðarsendinefndar Sameinuðu þjóðanna í Úkraínu segir svívirðilegt að börn séu drepin í innrás Rússlandshers. Spítalar njóti sérstakrar verndar samkvæmt alþjóðlegum mannúðarlögum. Árásirnar í dag voru þær skæðustu í marga mánuði. Herinn gerði einnig árás á fæðingarspítala í Kýf. Það voru gerðar árásir víðsvegar landið og samkvæmt úkraínskum stjórnvöldum þá var þeim beint að almennum borgurum. Ólöf, Sameinuðu þjóðirnar hafa boðað til neyðarfundar í öryggisráðinu. Hvenær verður sá fundur? Hann fer fram á morgun og hann að beiðni Bretlands, Bandaríkjanna og Frakklands meðal annars og þar verða rússalarnir svara fyrir þetta en ekki við því að búast að það verði neinar ályktanir eða ákvarðanir teknir á þessum fundi þar sem að rússar eru fastaríki og með neitunarvald í öryggisráðinu. Sameinuðu þjóðirnar hafa gagnrýnt árásin og barnaspítalann harðlega. Það var væntanlega fleiri gert það líka. Já, Jens Stoltenberg, framkvæmdastjóri NATO, ráðamenn á Vesturlöndum og þar er utanríkisráðherra Íslands engin undantekning. Stjórnvöld í Úkraínu og raunar fleiri hafa líka bent á það að þessi tímasetning sé líklega ekki tilviljun að því að morgun er leiðtogafundur NATO í Washington og þetta er árlegur fundur en í ár eru 75 ár frá því að bandalagi var stofnað þannig að hann kannski svona var lítið íburðameiri og stærri þessi fundur og fyrir hönd Íslands sækja hann Bjarni Benediktsson forsætisráðherra og Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir utanríkisráðherra og við hittum utanríkisráðherra áður en hún lagði af stað til Washington í dag.
Já, já, ég held að það megi alveg draga þá ályktun að hún sé ekki tilviljun. Fundurinn stendur í þrjá daga og dagskráin er þétt. Áframhaldandi stuðningur við Úkraínu verður ofarlega á baugi. Og svona langtíma skuldbinding ríkja og ákvarðanir sem að svona endurspegla það mjög skýrt að við tökum það alvarlega og erum þarna til lengri tíma. Sömuleiðis ákvarðanir sem að sýna það í verki að leið Úkraínu inn í Atlantshafsbandalagið undir þá Radcliffe að hún sé að styttast en ekki lengjast án þess að þeir sé að fá boð aðild. Þórdís Kolbrún bindur vonir við að á fundinum verði teknar tímamóta ákvarðanir. Hvaða ákvarðanir eru það? Það snýr í raun að ákvörðum svona formfestu þegar kemur að stuðningi við Úkraínu. Bæði þá svona innan NATO en sömuleiðis skuldbindingar á hálfu aðildarríkjanna. Og síðan eru svona fleiri ákvarðanir sem þó eftir að hérna, klára að ræða, þannig að það er kannski hægt að fjalla nánar það eftirfundin. Mikil óvissa ríkir í frönskum stjórnmálum eftir að engum flokkin í að flokkabandalagi tókst að tryggja sér meiri hluta í seinni umferð þingkosninga í gær. Óvissan birtist glöggt í fyrirsögnum dagblaða í morgun. Í þessu blaði spurt hvað gerum við nú? Stuðningsmenn miðju og vinstri flokka fagna því að tekist hafa komið í veg fyrir sigur þjóðfylkingarinnar sem þó hefur aukið fylgi sitt. En margir kvíða því að flókið verða koma saman starfhæfu meiri hluta á þingi og nýrri ríkisstjórn. J'étais extrêmement réjoui sur le fait que le front de gauche ait réussi à se rassembler, ait réussi à le faire et maintenant ils sont engagés. Ils ont une grande responsabilité vis-à-vis des gens qui ont voté pour eux. Qu'est-ce qui va se passer? Comment ce pays va être gouverné et puis surtout toutes ces lois, enfin je veux dire, vu qu'il n'y a pas de majorité absolue et que les équilibres sont quand même assez curieux, voilà, mais je pense que ça va être très excitant. Hingað heim, riðulaust Ísland árið 2044 er markmið nýrar landsáætlunar útrýmingu sauðfjárriðu. Sögulegur dagur segir forstjóri Matvælastofnunar. Áætlað er að frá 1980 hafi þurft að skera niður 200.000 fjár vegna riðu ólæknandi heilahrörnunarsjúkdóms í sauðfé. Í janúar 2022 fannst í fyrsta sinn hér á landi verndandi arfgerð gegn riðu ARR-arfgerðin. Með henni opnaðist ný leið í áratuga langri baráttu gegn veikinni. Í nýri landsáætlun útrýmingu á riðu sem undirrituð var í dag er áhersla lögð á ræktun fjár með þessa verndandi arfgerð eða mögulega verndandi arfgerð en vísbendingar eru að fleiri genasamsætur geti verið verndandi gegn riðu en ARR. Þannig þarf ekki að skera niður allan fjárstofn bæja ef riða finnst. Við erum svona reyna að nýta okkur allar mögulega leiðir og taka þar leiðandi inn bæði verndandi aðgerðir og líka þessa mögulega verndandi aðgerðir. Til þess að reyna hraðar að fá uppstofn sem er þá þolnari gegn riðu heldur en núverandi stofnun okkar. Þetta er fyrsta breytingin á núverandi kerfi frá árinu 1980. Þannig að þetta er bara gríðarlega stórt skref og þetta er breyting, bara þetta er sögulegt skref sem við erum að taka hérna. Áætlað er að árið 2044 verði búið að útrýma riðuveiki alfarið hér á landi og ekki hafi greinst riða í sauðfjárhjörð í 7 ár. Vonast er til að frá 2028 verði líkur á riðusmiti orðnar litlar. Auðvitað er í þessu eins og öllu öðru eitthvað deildarmeiningar. Heilt yfir er heildarsýnin samt svo að bændur sjá tækifæri í því að fara fulla ferð, rækta sig út úr því að geta fengið riðu og þangað eru íslenski sauðfjárbændur að fara á fullri ferð. Karlmaður kastaði í dag tveimur heimatilbúnum bensínsprengjum í konungshöllina í Oslo. Hann var handtekinn skömmu síðar. Norska lögreglan telur að atvikið sé einangrað og breytir ekki viðbúnaðarstigi í borginni. Eldur kviknaði í einum útvegg hallarinnar en vel gekk að slökkvann. Norska ríkissjónvarpið NRK greinir frá því að einn úr konungsfjölskyldunni hafi verið í höllinni þegar maðurinn lét til skara skríða. Hinn handtekni er frá Belarús og eftirlýstur í Hollandi. Hann verður ákærður fyrir meiriháttar eignaspjöll. Ný íslensk leikverk eftir unga sviðshöfund er á dagskrá leikhússins aftur á móti í sumar sem fengið hefur aðsetur í háskólabíói þangað til í september. Baksviði náttúrulega er æðislegt sko, það er svona einn sófi aftur á móti er hérna sviðslistahús. Það er svona besta nafni sem við fundum fyrir þetta. Þetta er grunninn samt bara leikhús og hérna ekkert bara leikhús, þetta er leikhús og hérna síðan höldum við líka hérna tónleika og aðra viðburði.
Aftur á móti opnaði dyrnar í lok júní. Meðal verka sem sýnd verða í sumar söngleikurinn Hlið við hlið sem byggir á tónlist Friðriks Dórs og var fyrst settur á svið 2021. Einnig verða á dagskrá ný verk eftir íslenska sviðshöfunda sem sumir hverjir að taka sín fyrstu skref. Grunnurinn enn alltaf bara að manni langar að gera þetta. Manni langar að vinna við að gera leikhús og setja upp sýningar og ef að rýmin ekki til. Að þá enginn að fara að gera það fyrir þig. Að þá enginn að fara að búa til plássið, það enginn að fara að búa til tækifærin. Þannig að bara í góðu rými, svona öllu í góðum hópi er þetta finna sér rými og gera hluti sko. En á sama tíma líka þá náttúrulega bara væri þetta ekki hægt nema fólk vera að mæta og kaupa sér miða. Fólk hefur sýnt verkunum áhuga, segir Kristinn. Vel hefur selst á sýningar hingað til og í kvöld verður nýtt íslenskt verk frumsýnt í aftur á móti fyrir fullum sal. Nauðbeð messa nýra tíma að fara gangi kvöld sem er sem sett hérna messa fyrir alla landsmenn sem hafa ekki farið í guðsandamessu og er því boðið til nauðbeira messu. Þetta er bara búið að vera hrikalegt sko. Þetta er bara, en hérna, það verður messa í kvöld, kannski aftur. Já. Það er allavega uppselt í kvöld. 200 og eitthvað manna salur og veist, bara fyrirgef oss. Já, þá að veðri. Á morgun verða suðvestan 8-15 metrar á sekundu, hvassast norðvestan til. Skýjaða mestu vestanvert landið og lítilsáttar væta með köflum, en hægari vindur og létt skýjaða á austanverðu landinu. Hiti 12-21 stig hlýjast inn til landsins á norðausturlandi. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu dagaðloknum íþróttafréttum sem Almar Ormarsson sér í kvöld. Afrekstjóri ISI segir það vonbrigði hversu fáir íslenskir keppendur verða með á Ólympíuleikunum í París. Nú ljóst að þeir verða 5 talsins. 13. Umferð bestu deildar karla í fótbolta lauk í kvöld þegar FH tók á móti KA-mönnum. Bæði lið gátu unnið sinn 3. deildarleik í röð. 16 manna úrslitunum í einlega leik karla á Wimbledon-mótinu í tennis lauk í dag, 4. efsti maður heimslistans lenti í vandræðum. Þetta og fleira í íþróttum eftir augnablik. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Matvælaráðherra hefur trú á því að verð til neytenda lækki við það að kaupfélag Skagfirðinga kaupi kjarnafæði Norrlenska, stærsta kjötvinnslufyrirtæki landsins og verði með því ráðandi á markaði. Formaður atvinnuveganefndar Alþingis sem vann frumvarpið sem gerir kaupin möguleg á hlut í hinu selda félagi. Hann hafnar því að þetta sé hagsmuna árekstur. Boðað hefur verið til neyðarfundar í öryggisráði Sameinuðu þjóðanna vegna árásar Rússlandshers á barnaspítala í Kýf. Utanríkisráðherra segir að tímasetningin sé varla tilviljun, leiðtogafundur NATO hefst á morgun. Útrýma á riðuveiki í íslensku sauðfé fyrir 2044 samkvæmt nýrri landsáætlun. Forstjóri Matvælastofnunar segir að dagurinn sé sögulegur. Næstu fréttir verði útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið. Þessum fréttatími lokið, verið sæll.